Вань ветеринария программа отдельно. Отын сразу мынэ диагноз, лечение и маин йӧнатӥськом, лекарство. Алнаш ёросысь «Молодая гвардия» гурт возёсысь пудо першал Наталья Ермакова валэктэ, кӧня сиён сие скал, кӧня йӧл сётэ. Котькуд пудоя ивор та компьютерын интыямын. 400 йырлы чаклам скал фермаязы туала технологиосъя ужало. Адӟиське, капчи луэмын. Ваньмыз адӟиське, ваньмыз син азьын. Висисьёссэ но тани компьютер пыр ваньзэ адӟиськом. И зоотехнический учёт тоже. Шаплы пыртӥськом, шаплы поттӥськом кулэ арберизэ. Капчиятэмын скал кыскисьёслэн но ужзы. «Карусель» огъет огдыре 32 скалэз кыске, ужез одӥг мурт чакла. Со сиёнэз, кудзэ скалъёс донго, со ныр вазы вуттэ. А мар-а шуод, и соос тросгес сиыны кутско. Туала амалъёс кутӥсько пудоез сюдонын но. Сиёнэз 2 часлы быдэ скалъёс дорозь робот вуттэ. Ар ӵоже ужамез дунзэ берыктӥз ни, вера возёсысь валтӥсь зоотехник Сергей Ермаков. Туэ эшшо одӥгзэ таӵе ик туала юрттӥсез басьтыны чаклало. Ӧнерчи пусъе, выль гидын ваньмыз скалъёслэсь йӧлзэс будэтон вылысь чакласа лэсьтэмын. Массаж лэсьтон тӥрлык но, кулэ температураез но мускытэз возись автомат но. Кык ар талэсь азьло возёсын нуналаз 20 килограмм котькуд скаллэсь кыско ке вал, туннэ тросгес. Одӥг скал вылэ кыскиськом али 24 килограмм. Тыршиськомы будэтыны сое, тросгес йӧл поттомы ке, тросгес коньдон луоз колхозын. Табышсэс йылэтыны юрттоз таиз но выль огъет. Выль ферма 400 йырлы ӝутӥське. Куинь ар талэсь азьло кутским, уже тани первой очередьзэ лэзим, таиз уже туэ, январь толэзе тани липизы, ваньзэ вуттӥзы, сейчас кылемын на пушказ ужъёс, али тани лымызэ тазатӥськомы, чтобы вазьгес мед куасьмоз, озьы ик ини выжъёссэ залить кароно луиз, оборудование пуктоно. Сӥзьыл туала огъет усьтӥськоз. «Молодая гвардия» возёсын кысконо скалъёссылэсь лыдзэс йылэтозы. Малпаназы вуоно арын нуналаз 25 тонна йӧл кыскыны. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс».